les limbes de l'antimatière, je vois une lumière au loin. Cherchant le moindre point de repère, je suis perdu en mon âme. En colère, je ne suis que poussière, somme des mémoires de mes ancêtres. Je suis coincé ici à respirer le soufre de mon histoire. Je souffre de mon enfer. Errant dans le désert noir de mes peurs, je marche dans le sable de mes regrets. Autour de moi, je ne suis pas seul. J'ai la gorge sèche, elle me brûle à m'en faire tousser. La douleur est telle qu'elle me fait vaciller. Je tombe à genoux dans le sable et crache toutes les peines de cette vie passée. J'ouvre les yeux sur une petite salamandre flamboyante qui me regarde en souriant. Elle me dit « Tu sais, je ne suis pas le mal, je souhaite juste être aimé. » Je pose la main à plat sur le sable et invite la salamandre à grimper. Heureuse de me voir accepter mes peurs, elle parcourt l'ensemble de mon cœur pour venir pénétrer en lui et s'y blottir. Mon âme est apaisée. Je me lève plus fort et fier, le noir du sable se transforme en une forêt vierge. Posant les yeux vers le ciel de mon âme, j'y perçois le multivers que d'autres âmes comme la mienne empruntent. Soudain, je prends conscience que je ne touche plus le sol. Je m'envole les rejoindre. Arrivé dans l'axe du tunnel, je m'arrête et contemple sa lumière. Au loin, j'y vois la lune de jade. Par la somme de toutes mes âmes, j'y vois son visage. Propulsé par un élan immortel d'amour, je vole à toute vitesse vers celle que j'aime par-dessus tout. La lune de jade grossit jusqu'à m'éblouir de sa lumière. Tout est vert autour de moi. Tout s'arrête. Durant une fraction de seconde, je deviens elle. J'ouvre les yeux sur une assemblée qui me sourit. J'y vois les gens que j'aime, mais surtout, je la vois elle, habillée d'une robe blanche depuis la nuit des temps. Elle représente la femme de l'homme que je suis, la femme en mon être. Sur les mots de valeur du maître de cet office, je regarde une nouvelle fois le ciel et j'y vois l'union de la lune et du soleil, se faisant l'amour par une éclipse. Aux premières lueurs de cet astre d'or bleuté qui caresse nos visages dorés, je regarde celle que j'ai toujours aimée. Soudain, la foudre tombe sur l'olivier de notre jardin. L'arbre s'enflamme et commence à nous parler. Voici que je suis témoin de ma plus belle création. Je contemple ainsi l'amour ultime dans le sourire de ma fille Aphrodite. Ô toi, mon fils Hermès, que je suis si fier que tu concrétises ainsi leurs rêves. Au mot du Père, je regarde la femme de mes cycles, les étoiles dans ses yeux. Elle me sourit. Je laisse alors ruisseler une larme de joie vers mes lèvres et ma femme y dépose un baiser au goût de sel. Le feu du ciel s'éteint dans notre sanctuaire. Au dernier crépitement des braises, je prends conscience que la femme et l'homme font partie de mon être. À cette idée, tout autour de moi disparaît. Devant moi, un miroir apparaît. J'y vois la lune, ma mère, et mon père, le soleil, dans son reflet. Je ferme les yeux sur cet état d'esprit et je souris. Par Hermès et Aphrodite, j'accepte d'être hermaphrodite. Quand soudain, la fenêtre s'ouvre d'un coup, le vent souffle et crie comme une furie, me concentrant sur mes émotions, mon ressenti. Dans mes veines, mon sang s'enflamme, je ressens l'appel du phénix. Dans un élan d'amour, de rage et de passion, je m'envole par la fenêtre, dans le but ultime de fusionner avec elle. Dans sa chambre, dans son lit, la lumière de mes ailes la réveille. Elle reconnaît en moi la lune et le soleil alors. Dans son esprit, elle ouvre sa fenêtre. Enlacée dans une étreinte passionnée, exprimant la puissance d'une grâce exaltée, dans la jouissance immaculée, nous créons enfin le fruit de notre divinité. Depuis lors, il m'arrive de regarder encore l'olivier de notre jardin. Je le regarde à travers les yeux de ma fille, à travers un fragment de nous, dans sa mémoire. Je me souviens que c'est à ses racines
qu'elle a versé les cendres des deux phénix. Je ressens sur elle la caresse d'une larme coulée en direction de ses lèvres. De retour dans les limbes de l'antimatière, je vois la lumière de jade au loin. J'ai trouvé mon point de repère, je ne suis plus perdu en mon âme. En paix, je ne suis que poussière, somme des mémoires de mes ancêtres. Dans le désert noir de Mercure, je sens une main qui serre la mienne. Je tourne la tête vers l'ouest, je reconnais les étoiles dans ses yeux. Mon immortalité sera pour elle. Adieu lune de jade, pour l'éternité je vole libre, en amour, avec mon étoile.